Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka tu tellu passaleng, seddi, to mammekkomi bawa tololong appalang, engka tu dua hal ibali piro gagairo, nappaki lolong appalang. Yang manakah itu kita hanya diam, kita sudah mendapat pahala, yaitu apabila dibacakan Al-Quran. Kita dengarkan dengan diam, maka kita akan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to dua, ibalipi nappaki lolong appalang. Yang manakah itu? Yang pertama, apabila disebutkan nama Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita harus menjawab dengan bersalawat kepada Rasulullah. Yang kedua, ibalipi nappaki lolong appalang, iyanaritu narekko iberi sellengiki, wajib menjawab salam. Niki tu mabbere sellengnge, sunna mi hukunna. Jadi ulangi piticeng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammad, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fi kitabihil karim, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyira wa nadhira, walakin aksaran nasi la ya'lamun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal fajri fi jam'ati faka'annama laila kullahu." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnata rasulah." Insya Allah, judul ceramah subuh, Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Sukkuruki mappoji lao ri sisi akuasanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase nennia kamase marajana sehingga engkasiki napoto Puang Allah Ta'ala pole ri ametengeng biccu iyanaritu tinroe, guna untuk pasilennerengngi siddi pakkasiwiang waji iya paling mawerre'e di antara lima waktu, isa, subuh, loro, assara, mangaribi, yaitu sholat subuh yang baru saja kita laksanakan. Makkeda Nabitta, "Asqalas sholati alal munafikina." Bennengnge naseng nissengngi appalanna lao ri sesena to makura-kurangnge teppe'ni tu sempajang subuhe sibawa sempajang assara'e, namo boro ajena, narenreng ajena lao masigi'e untuk tunaikangngi sempajang subuhe, onro ledde'na maloppo appalanna sempajang subuhe. Rakaatal fajri fi jam'ati faka'annama laila kullahu. Nigi-nigi tau pura massempajang subuh berejama pada-padanna pura ipugau baru-baru, fade lona narekko massempajang subuhi puppu wenni. Di hadis lain, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nigi-nigi to massempajang subuh, massempajang sunna dua rakaat yolona subuhe, samannai mallolongngi appalang pada loppona lino lolong lisa. Alhamdulillah. Bahkan menurut pattasawupu'e, makkeda nigi-nigi to massempajang sunna dua rakang yolona subuh. Kalau saya melihat tadi di masjid kita ini, setelah azan, jedanya itu 10 menit. Biar kita mau sholat sunnah enam rakaat, wedding to, maloga wettue. Makkeda de gurutta, nigi-nigi to massempajang sunna dua rakang sebelum subuh, nalai panguppu Al-Insyirah, Al-Quraisy, rakaat pertama, nala si panguppu rakaat kedua, Al-Fil, Al-Kafirun, nappa nabaca Al-Ikhlas tiga kali. Makkedai pattarona anre gurutta, mallolongi tellu pallomo-lomo. Pertama, iyanaritu, narekko mapeddi pergelangatta, mapeddi uttuta, mapeddi aleleta, insya Allah napasau Puang Allah Ta'ala. Barakka yang kedua talolongeng, narekko massumpajang sunnaki na ibaca iye sura-sura pende'e tellue ilalenna sempajang sunnatta, sininna tu engka bacciki, lisu manengngi mappoji. Yang ketiga, iyanaritu pappada lo narekko massidekkaki siddi bulu ulaweng. Tania patu. Jadi, aga panguppu'na rakaat pertama, Ibu? Pertama, narekko purani baca surah Al-Fatihah, ibacani Al-Insyirah, Alam Nasyrah laka sadrak. Yang kedua, Al-Quraisy, Li ila fi Quraisy. Rakaat kedua, narekko puri baca surah Al-Fatihah, ibacani Al-Fil, Alam Tara Kaifa. Baru Al-Kafirun, nappa Al-Ikhlas tiga kali. Ya, witeru biasa, paling tak 2 mi menne, selesai ni. Umma sabbingki hadir. Umma salama bingki hadir. Jamaah subuh engkena masih Puang Allah Ta'ala. Wettunna tu itampu Nabi Muhammad, itanaiwi indo'na Sitti Aminah, makkeda, "E Aminah, maga-aga tu perasaanmu wettunna mutampu Muhammad?" Makkeda Sitti Aminah, napoda-podangngi pada-padanna makkunrai, "Wasengngi anaseng manyameng wettunna diwattampu, liwe'pi hanyamenna wettunna utampu Nabi Muhammad." Ternyata Sitti Aminah wettunna nattampurang Nabi Muhammad, parentana Puang Allah Ta'ala lokko Jibrilu, makkeda, "E Jibril, engka naseng paddoangengngi mutiwirengngi siddi makkunrai ri lino, ritellae Sitti Aminah." Kenapa Sitti Aminah, ya Allah? Dia sedang mengandung kekasihku Muhammad. Makkeda engka naseng paddoangengngi musuro bacai tungke-tungke purana massempajang lima wettu. Insya Allah, makkeda anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai bacai paddoangengnge, wettunna nisseng alena monro dara, mabelai pole ri tellue passeleng, mallolongeng tellu palomo-lomo. Aga paddoangenna? "U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi." Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan, iri dan dengki. Insya Allah, malomo itu. Palomo-lomo nalolongeng lao ri sesena to engkae hamil, malomi mana pada Sitti Aminah, pappadami ko baressingengngi talittani Nabi Muhammad massu wettunna imanakeng. Yang kedua, narekko nabacai, "U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi," insya Allah mabelai pole riasengnge lasa aloccoreng. Aga nasto Sengkangnge alowwangngi, mallajangngi tampu'na, dijauhkan dari situ. Nigi-nigi to baca, "U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi," tungke-tungke purana massempajang lima wettu, mabelai pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Umma selleng malebbingki hadir. Yang kedua, pappasenna anre gurutta lao ri sesena to engkae monro dara, ibacai paddoangenna narekko meloki malomo mimmana, insya Allah tabacai paddoangenna Nabi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kega wettu nibaca lao ri sesena makkunraie, iyanaritu wettutta pura majjenne. Pada saat kita membasuh siku, dari tangan sampai siku, ada air yang jatuh dari siku, tangkap itu air. Dibacakan, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ambil air, sapukan di pusar. Insya Allah, malomoki mimmana lao ri sesena to engkae monro dara. Makkeda bapak e, de gaga idi uranewe, pabbura-pabbura lomo, iya tosi idi uranewe, naseng ri gurutta lecco-lecco adami. Iko makkani beneta, oh bapakna, losakkumi yolo, mucelle-cellengi anakmu. Ya, iko urane engka pahanna, de tosi nalo celle bawang. Wettunna manyameng siddi oroane, nettokengngi lalang ati makkeda, "Eh, Puang, panyamengekka anakku messu, pada toha nyamenna urasakang makkukkue." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ingerrakka wettummu manyameng, uingerrakko wettummu maperri." Umma selleng mabbingki hadir. Jamaah subuh engkena masih Puang Allah Ta'ala. Takkalai poi wettunna berhubungan tassiddie untuk mendapatkan anak saleh dan salehah, umma selleng mabbingki hadir, terutama di botting lamae, usahakan salat sunnah hajat sebelum kita masuk dalam kamar istri kita. Wettunna suju paccappurengngi, massumpajang sunnah hajjaki, sebelum kita berhubungan suami istri, massumpajang sunnah hajjaki. Sujud terakhir, illo doang ri Puang Allah Ta'ala, aja naturu mabbicara ara. Mabbicara ogi ni attokeng laleng ati. Eh, Puang, pasiamai atikku sibawa atinna baineku, pada toha siama'na atinna pangulutta Nabi Adam sibawa Sitti Hawa. Eh, Puang, alengnga waramparang mabbarakka, maega, pada toha tawerenna waramparang Nabi Sulaiman. Eh, Puang, narekko iwennie mancaji anakku anak, alengnga anak wija-wija saleh dan salehah, pada toha tawerenna wija-wija Nabi Ibrahim alaihissalam. Terakhir, illokku sujud, massumpajang sunnah hajjakiro. Eh, Puang, jadikan keluarga kami sakinah mawaddah warahmah, pada toha siama'na atinna Nabi Muhammad sibawa pangulutta Siti Khadijah. Masuklah dalam kamar. Jangan terus bertempur. Bersihkan dulu. Jangan sampai dalam kamar ada jin dan jun. Olli ni beneta, tateppu asenna. Makkeda, meloka massahada'na, iya matu narekko usuroko sambung, sambung masija. Mette ni lakkai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sambung ni. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Metto ni atinna urane makkeda, "Eh, Puang, aja lalo napuraka umpassarang sibawa baineku, pada toha de nengka nassarang duae kalimat sahada." Karo sannung-sannungeng. Enre'ni aya tappa patame parsanilanna. Passa jo kalassonna. Muni moga pippi'na, paressa jolo olinna, de'toga macarepa olinna. Iyanatu namega anak-anak betta. Ambo'na mammaling-maling, indo'na, oi, tania apa tu. Umma selleng mabbingki hadir. Wettunna mattampu Sitti Aminah, didatangi oleh beberapa nabi, di antara 25 nabi. Yaitu nabi Bapak, massebbu-sebbu, nekia 25 yang harus kita yakini dan percayai, yang tercantum, yang termaktub dalam Al-Quran. Yang selalu kita ajarkan anak-anak di sekolah, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Suaib, Harun, Nabi Musa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad, Nabi kita. Semua tercover. Di antara 25 nabi dan rasul, inilah metode yang kita ajarkan di sekolah, terutama di sekolah dasar itu, asaba iya anak-anak e makkukkue napoji makkelong. Maka kita implementasikan dalam lagu, sehingga dia selalu nyanyikan. Dengan demikian, kalau kita jawab, "Coba kamu hafalkan 25 nabi dan rasul," spontan dia menjawab. Umat sabingki hadir. Di antara 25 nabi dan rasul ini, ada beberapa nabi yang mendatangi Siti Aminah melalui mimpi. Yang pertama iyanaritu Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam, Nabi Adam alaihi salam, Nabi Yunus alaihi salam, sininna nabie yang mendatangi Siti Aminah semua berpesan, makkeda, "E Aminah, narekko jajiwi anakmu, alengngi aseng Muhammad." Siare-are nabi mendatangi Siti Aminah melalui mimpi, mappaseng maneng, "E Aminah, alengngi aseng anakmu Muhammad. E Aminah, iye matu anakmue, dia akan menjadi pemimpin dunia terbesar. E Aminah, iye matu anakmue, dia akan membawa mukjizat sepanjang dunia ini, yaitu Al-Quran." Yang pertama, iyanaritu Nabi Nuh alaihi salam. Dia mendatangi Siti Aminah. Iyana Nabi Nuh, Bapak e, paling panjang umurnya. Siaga umuru Nabi Nuh? Iyanaritu 1050 taung umuru'na. Lebbi-lebbinnami diala. 350 taung yakkai Nabi Nuh mancaji nabi dan rasul. Umma sabingki hadir, siaga ittana maddakwa Nabi Nuh ku umma'na? 950 taung. Iyatona Nabi Nuhungnge pernah ditenggelamkan dunia selama 150 hari. Jadi, siseng pakkulinga Nabi Nuh paling panjang umurnya di antara manusia. 1050 taung. Ternyata engka barakka nappagguruang ri gurutta, narekko meloki malampe umurutta na mabbarakka. Yang pertama, iyanaritu perbanyak bersedekah. Yang kedua, perbaiki silaturahmi. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasira rahimahu. Makkeda Nabitta, niga naseng macinna ulampeang umuru'na, niga naseng macinna usempoe dalle'na, taro lalo napakanjaki aissumpungenna padanna rupa tau. Narekko meloki malampe umurutta mabbarakka, tapabbiasa aleta dua subuh sebelum masuk waktu subuh. Jaji engka paddoangeng nappagguruang ri gurutta dalam Quran surah Al-Anbiya ayat 30. Narekko engka lasata, Ibu, ittatanai lasata, de namelo sauwe, keluar masuk rumah sakit, de namelo paja, tacoba-cobani amalkangngi, mandi sebelum masuk waktu subuh. Bagaimana caranya, Pak Ustaz, mandi? Tentunya dengan cara seperti kalau mandi jinabah, mandi junub, dibasahi semua badan. Engkami ibaca-baca dalam Al-Quran, surah Al-Anbiya 30, narekko lisuki matu bolata tabukka gare. Waj'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, afala yu'minun. Apakah mereka tidak tahu bahwa dalam air itu ada molekul-molekul hidup? Mengapakah mereka tidak mau beriman? Kata Allah. Yaitu wae, Ibu, engka tu laleng benda hidup. Narekko engka wae, menurut penelitian orang Jepang, napatudangngi dua anak-anak. Siddi nasuroi mulai wae ero, pura mini natingka kacana, mappau, silakan berkata-kata dengan perkataan yang baik. Sementara anak yang nomor dua ini ada juga air di depannya, sudah dibuka juga tutupnya. Silakan kamu berkata-kata yang kotor. Sesudah itu, berapa jam saja diteliti air, ternyata anak-anak yang sudah berbicara kotor ini, weh, ero lento-lentona, weh, ero manessa maneng irita. Sementara di sampingnya ini, yang selalu bicara baik, jernih airnya. Jadi itu, weh, itu boleh diajak bicara. Makanya itu narekko meloki manre pabbura atau minum air, diajak ini air berbicara. Terutama tu narekko meloki manre pabbura, apakah itu bentuknya tablet, Ibacai. Ya. Bismillahissyafi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala pabburae. La syifaan. Degaga mappasau illa anta syafi. Yanreni pabbura. Bismillahissyafi. La syifaan illa anta syafi. Tapi kalau obatnya berupa air, ibacani nappaki minung wae, usahakan jangan biasakan minum berdiri, jangan biasakan minum pakai tangan kiri, karena itu adalah amalan setan. Ibacai Bismillahil Mustafa li barakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iko de tissengngi mabbicara ra'e, e Puang, tapatamangnga barakka'na Nabi Muhammad okko ilaleng wae. Tainunni dengan cara tegukan tiga kali. Aja tappa tacicengi. Ya, bismillah, inussi, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Ulangi pi pema saiceng. Nawaitul Mustafa li barakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uniakangi patame barakka'na Nabi Muhammad okko ilaleng wae, natame laleng tubukku mancaji pabbura. Kita minum dengan tegukan tiga kali. Kalau kita mau tambah, diajak lagi air bicara, "Ya ma," ma itu air, "Ya ma, ma'u syamsam, yuqri'ukas salam." Ibu, tangkalingamu? "Ya ma, ma'u syamsam, yuqri'ukas salam." E wai, massellengngi air Samsam, engkai ri tana Makkah Madinah. Tama ko ilaleng tubukku. Insya Allah, selama air itu ada dalam tubuh kita 40 hari, 40 malam, kita akan dijauhkan dari penyakit, kita akan dijauhkan dari perbuatan-perbuatan yang melanggar aturan agama. Umma selleng malebbingki hadere, jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Nabi Nuh alaihi salam mendatangi Siti Aminah, "Berikan nama anakmu Muhammad." Muhammad artinya terpuji. Ahmad sifatna umma'na Nabi Muhammad. Ahmad alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya menurut bahasa tasawuf. Siapa yang mengaku pengikut Muhammad, isunnakengngi malengngi aseng anakta narekko oroane pammulang asenna Muhammad atau Abdu, narekko makkunrai Nur, yareggi Siti. Jadi siseng pakkuling Muhammad artinya terpuji, Ahmadu bettuanna niga merasa dirinya pengikut Muhammad, laksanakan ibadah salat, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Magi natettong ko massempajangngi, ikasiwiangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiwiangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nasuju, ikasiwiangi waena Puang Allah Ta'ala. Magi natudang mattahayya, ikasiwiangi tanana Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna engka kampong cedde-cedde, bemba sitanae, tabbakka sitanae, okko tu kampongnge makurangi to mettudang mattahayya massempajang. Berulang-ulang kali saya utarakan, nasaba narekko ipodangngi siji selletta magi iko de massempajang tue. Makkeda we to melo haje massempajang, nekia marakka ibaca korangnge. Napura ijeppui makkeda ibaca-bacana sempajangnge, baca korang maneng. Kalau begini keadaannya, datangi masjid untuk sholat berjamaah. Nasaba narekko massempajang berejama'i tauwe, engka ritella imang. Imang itu matanre ledda ri sesena pabberejamae, nasaba alena sampuang manengngi sininna to marakkai bacana. Iyanatu saba'na narekko idapi mupi roko tauwe, aja to massebbo. Aga saba'na? Pu imang tujuangngi Al-Fatihata. Iyanatu makanya narekko meloki mala imang, idi panitia masigi'e, Tapitte lalo ro makanja bacana. Makanja tajwidnya, makanja makhraj hurufnya, makanja qalqalana, nasaba alena tu sampuang manengngi. Baca-baca Quran nabere jamaah e. Iya marakka e bacana. Iko alena marakka to bacana. De na cocok. Makkada mupi bisa milla. Ghairil mago. Ya, banyak tuh. Seperti di dekat rumah, karena sudah kebiasaan tajwidnya begitu, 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 dan terus. Maka itu melo je nasa, Pak Ustaz, mampareng. Neke tersinggungi matu, de sisa nagatu mapparimang. Maka begitulah diikuti. Ihe, ihe. Padahal ihdinas siratal mustaqim. Terutama ini mago, mago dubi. Ya, sudah mendarah daging. Tidak bisa dia ubah. Padahal di dalam sholat itu, sininna baca-bacana tu sempajangngi, lima bawa wajib, mabbahasa Quran, iyaro sesae sunna'mi, at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu, sunnah hukunna. Narekko de niapala, de namarigaga. Tapi iye limae, na de muapala, na de mumacca lapalangi bahasa Arab, de nassa sempajammu. Yang manakah itu? Pertama, Quran surah Al-Fatihah, lettu cappa'na. Yaitu niat mi amo pabbicara ogi mi, tapi makkadang di gurutta narekko pabbicara ogi, aja'na pallessui massadda, ya lepparangi attoreng niati. Wakkatta massempajang subuh donrakang, makkacori mange, wajib hukunna lillahi karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Karo dalam hati. Nike iye lima iye harus dilafalkan dengan bibir dan suara. Massaupa yang pertama adalah kalimat Quran surah Al-Fatihah, lettu cappa'na. Yang kedua yaitu kalimat takbir Allahu Akbar. Iko biasa mega tu salah-salah tu ko cara takabbiri, terutama tu pabbangngi, dia pakaikan qalqalah, akbar. Padahal yang benar adalah Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki, kalau perempuan Allahu Akbar. Baru bersedekap. Bersedekap banyak macamnya, semua ada alasannya, semua betul. Ya, ada orang menyimpan di jantungnya, ada alasannya. Aja anakku di, manang ka mana para batu macakke. Semua beralasan. Yang ketiga, yaitu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Ka biasa tu majjello, engka tu maroki-roki, engka tu mattette bawang, engka mana alasanna. Salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, pekku caraku massala lao ridi?" "Allahumma salli ala Muhammad." Tapi yang mayoritas, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Allahumma salli ala Muhammad. Betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Benar. Jadi siddi betul, siddi benar. Cocok maneng. Iyami de me massalawa to makuttue. Na eppa malaika majjanci makkeda Jibrilu, "Eh Muhammad, nigi-nigi to mega salawa'na lao riko, insya Allah iya matu tuntungngi, iya matu renrengngi ri siddie leteang siratal mustaqim kal barqil khatif, pappada billa takkajoe." Malaikat Jibril ro makkeda, makkeda malaikat Mikail pembagi rezeki, "Eh Muhammad, nigi-nigi tau nangkalinga sammu teppu, spontan dia menjawab, iya matu pinungngi pada sebuah telaga bujung ri tella Al-Kausar. Narekko purani inung waina, insya Allah de nanamadekka seumur hidupnya." Makkeda Israil, iyana malaikat paling itu rupa tau. Malaikat pencabut nyawa. Makkeda Israil, "Eh Muhammad, nigi-nigi tau mega salawa'na lao riko, iya tosi matu bertugas mencabut nyawanya bagaikan menarik benang di dalam tepung." Ibu, makkedai malaikat Israfil. Israfil ini sampai detik ini belum pernah dia mengerjakan tugasnya. Apakah tugasnya Israfil? Oh, napala maneng. Meniup sangkakala. Narekko nitani Israfil tau mappugau gau-gau tammasala, napodanni Puang Allah Ta'ala tu matu, kade Puang, magani kade, aja sana yolo. Taromui, taromui. Tapi kalau sudah sampai masanya, maka Israfil akan meniup sangkakalanya dua kali. Tiupan pertama, seluruh makhluk yang bernyawa akan dimatikan oleh Allah. Tiupan kedua, dibangkitkan kembali di suatu padang namanya Padang Mahsyar. Mappammula to mateta mette mate tuo maneng, ipaddeppungengngi okko siddi onrora Padang Mahsyar. Berkumpul ero Padang Mahsyar ro, dikkeloang seluas mata memandang, degaga paggangkanna. Israfil makkeda, "E Muhammad, nigi-nigi to mega salawa'na lo riko, iya suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Melo dampangengngi, iya puakkai ulukku narekko yaddampangi dosana." Ummu Salamah binti hadir. Nabi yang kedua mendatangi Siti Aminah, wettunna mattampu iyanaritu Nabi Ibrahim alaihi salam. Iyana Nabi Ibrahim e mega anakna. Dua anakna mancaji nabi. Ummu Salamah binti hadir, niga senna anakna mancaji nabi, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, siba Nabi Ishak. Iyatona Nabi Ibrahim orang pertama sekali yang melaksanakan ibadah kurban. Iya nappakangki yaseng ibadah kurban Nabi Ibrahim. Wettunna bunga makkaroba Nabi Ibrahim, 300 unta, 100 saping, 1000 bembala. Engka tau pura mala sara ahli matematika, narekeng ero orang yang pertama sekali berkurban di dunia. 300 unta, 100 saping, 1000 bembala. Siaga narekko rupiakangngi 25 miliar. Eganna karobang. Sehingga Nabi Ibrahim mendapat gelar dari Allah Khalilullah. Masa bingki hadir. Iri hati setangnge, makkeda, "Malangka naseng Khalilullah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ajani amaccuritakko setang. Lono mite onro labona itu Nabi Ibrahim tu, tungka-tungka melo manre, lokko matu massappa tau nasibangi manre. Yapu idi sesa narekko meki manre tutu bolata, tutu, tutu, kagama to maddempe." Na Ibrahim de lo sappa tau. Jaji ero setang de na mateppe makkeda, "Pekko manha laboni ero Nabi Ibrahim sehingga dia mendapat gelar Khalilullah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja naccurita ko, lo bannu mujokka koro." Setangnge naubah alena mencaji orang tua yang seakan-akan berjalan yang sangat jauh musafir. Makkedai ero tomatoa setangnge ro, "Ibrahim, dega kasi melo malengnga siddi bembe, we talliwa puruku he, mallaleng he." Makkeda, "Jangankan siddi, amo dua wali tokko, nekia macai Puang Allah Ta'ala, narekko ele bawang itu gratis. Akkareso ko yolo." Apa mega tongeng tu to napoji narekko anugerah, anu gratis. Makkeda Nabi Ibrahim, "Akkareso." "Malangka je naseng musuroka Ibrahim akkareso, na iya tona tomatoa, iya tona mallala makabila." Makkeda, "De to suruko majjama, engka siddi salawa mucapkang he. Narekko mupuada iye, walekku bembe, jangankan satu dua." Makkeda, "Aga ero salawa ero?" "Puada makkeda, Subbuhum Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh." We, naponangngi setangnge, "Subbuhum Quddusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh." Makkeda, "Alani bembeku seperdua." Makkeda, "Ulangi pi ciceng." Makkeda si setangnge, "Subbuhum Quddusum Rabbuna wa Rabbul Malaikati Ruh." Makkeda, "Waleng manekku bembeku." "Upuada pi ciceng, walekku bembeku lolo pakkampi." Makkeda si setangnge, "Subbuhum Quddusum Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh." Makkeda, "Sininna pakkampi bembeku lolo bembe, lette punggawako. Engka manengngi punnamu." Makkeda ro tomatoa, "Ibrahim, misseng moga je?" Makkeda, "Wissekko. Iko tomatoa mallalo puru melo manre bembe. Jaji walekku manekko." Makkeda, "Iya naseng setanga. De wakkigunangngi amanettu." Menurut riwayat sejarah, Iyana bembe'na Ibrahim nasaba sigatta-gatta ke de wale. Boro-boro cikku ka narekko wale pura wabbereng. Iyana napake perongkosangnge untuk membangun Ka'bah. Makanya dari itu, Bapak Ibu sekalian, engka sisiddi ole-ole pole Nabi Ibrahima, terutama biasa menre umrah pole Mekah, engka tu ri pintunna Ka'bah e. Makkeda anre gurutta sima'na Ka'bah e. Nigi-nigi to bacai purana massempajang subuh, akka 111, insya Allah masempo dalle'na. Massoloi dalle'na pada toa solo'na air Zamzam ri tana Mekka, de gaga pettunna. Insya Allah, narekko nabaca iye salawa'e 111 jumlana nabaca, tungka-tungka purana massempajang subuh, masempo dalle'na, pada toa sempona dalle'na Ka'bae, ennemmi pulona taung mattawape pertamana itu Ka'bah itu, 600-na. Sekarang ini sudah kurang lebih 6 juta orang bertawaf mengelilingi Ka'bah. Agaro paddoangenna, ipakkulingngi akka 111, La ilaha illallahu Malikul Haqqul Mubin, Sadiqul Adil Amin. Ibu, Bapak, La ilaha illallahu Malikul Haqqul Mubin, Muhammadar Rasulullah, Sadiqul Adil Amin. Akka siagana ero? Akka 111. Diulangi, diulangi. Insya Allah, masempoi dalle'ta. Narekko meloki bukkai timpa'na dalle'ta, babanna dalle'ta, perbanyak membaca surah Al-Waqiah di waktu malam. Nigi-nigi to me masempo dalle'na, tattimpa dalle'na, manangka mana dalle rakke'na. Abbene siki. Nikah. Bukan orang yang sudah istrinya, yang masih bujang. Apa makkedai kuncinna, likulli syai'in miftahu. Segala sesuatu ada kuncinya. Wa miftahu rezki an-nikah. Kunci daripada rezki adalah nikah. Jaji sisu pakkuling, iro we manengka manasa Pak Ustaz, de je gaga kasi sicoco ijama. Engkana bene Pak Ustaz, de gaji sicoco, ellu paramisi siki. Apa makkeda kuncinna e, likulli syai'in miftahu, segala sesuatu ada kuncinya, wa miftahu rezki an-nikah. Kunci rezki itu ada nikah. Nigi-nigi purani mabbaine, purani mallakkai, na depa ji amomo sapede de tuli malli, amomo toro e, berarti okko tu keluarga itu engka masalah okko tu. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Pattimpana dalle selanjutnya itu perbanyak bersedekah. Bersedekah. Maka de je gagami ditamma salat toji. Bukan saja memberikan uang, bukan saja memberikan barang, tapi senyum. Senyum simpul itu adalah sedekah. Umma selleng malebbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Siapa lagi Nabi yang mendatangi Muhammad, Siti Aminah, sewaktu dikandung oleh Siti Aminah, yaitu Nabi Musa alaihi salam. Iyana Nabi Musa e, di antara 25 nabi dan rasul, itu nang uwelongakki ro, iyana Nabi Musa e paling maloppo di antara 25 nabi dan rasul. Iyatona Nabi Musa e pura leppai malaika Israil. Malakal maut, tallitta esa matanna. Onro loppona iya Nabi Musa e, sebelah kakinya di Mesir itu bisa ditempati membuat lapangan voli. Onro loppona Nabi Musa. Nabi Musa, narekko massongko majjasa nakunci badanna, luttu songkona sope jasana. Onro loppona tau. Nabi Musa, dia lahir di masa Firaun alaihi salam, tidak boleh hidup laki-laki. Maka indukna Nabi Musa dialirkan di sebuah sungai. Namanya Sungai Nil. Tapi engka paddoangeng nabaca indukna Nabi Musa. Hai, megani paddoangeng tu Pak Guru, akki engka mo dengerra? Wettunna mi alirangngi Nabi Musa e, okkoro salo e Sungai Nil, Makkedai indo'na Nabi Musa, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Quran surah Toha. Ibu, makkeda anre gurutta iye nasengnge weddingngi ibaca idi makkunraie narekko ilojangngi werretta. Insya Allah, de namallepperu lakkaitta. Sebagaimana Nabi Musa alaihissalam, kajili-jilini rajae, makkeda manrasani anakna tauwe, mammata-mateni Sitti Asia. Dia temukan itu anak kecil, iulli maneng pakkampongnge pasusui, de gaga to meninung susunna. Dia mengeluarkan ultimatum keluar kampung di daerahnya. Lettu'i ri indo'na Nabi Musa, maka indo'na Nabi Musa mendaftarkan diri untuk mappasusu. Weh, sisemmi nagessa nagettu tappassusuni, nasaba indo'na metto. Ternyata wettunna mena laireng, dia baca ini Quran surah Toha 39, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Dan aku Allah melimpahkan kasih sayang yang datang dariku supaya kamu di bawah pengawasanku. Karo, tabaca, Bu, ya buareng kopi lakkaitta, ibaca iye surah Toha 39. Kare, pura manenni ju ubaca, Pak Ustadz. Ai, bapakna wi tama maling-maling mopi. Biasa mopi gande janda. Tabaca si surah Al-Waqiah 89. Narekko matinro lakkaitta, pada saat azan mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ale roe, ya. Tasapu-sapuangngi nappa ibaca surah Al-Waqiah, faraihun, wa raihanun, wa jannatu na'im. Baru sapukan air, insya Allah lembut hatinya. Aja tosi taboloi. Ya, isapu-sapukang ibawa cedde. Umma Salamah binti hadir. Di akhir hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 63 taung umuru'na Nabi Muhammad, jarang nakennai lasa tu Nabitta. Ya, de nengka namalasa. Seddi teppa lasana Nabi Muhammad, peddi-peddi ulu. Nabitta tu. Ini gitu taliwa iga lasanna. Nulle kapang de napake polai. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang pertama dia jaga Rasulullah, menjaga pola makan. Iyapa namanre Nabitta narekko maliwasengngi, paja manre wettunna de namesso. Yang kedua, najaga Nabi Muhammad sehingga jarang namalasa, iyanaritu setiap hari membaca Al-Quran. Nah, sininna tu lasae, engka manengngi pajjappinna ilalang Al-Quran. Tapi mega keluargaku, de nami majjappi. Aja mujappi, aja mujappi anu rewe. Maka itu pajjappi itu makkadai bahasa Arabna doa. Iyanatu saba'na riolo Nabitta de namakkada pajjappi. Nasaba tania ogi. Idi tomi tu gi makkada jappi-jappi. Saba-sabari cedde. Anu remu mapella je. La ilaha illa anta. Ijappi dengan bahasa Al-Quran. Umma Salamah binti hadir. Nabitta jarang namalasa. Iya basi diteppa yang peddi-peddi ulu. Jadi narekko mapeddi ulu tajammo na maladdaki maddareke. Maka we nakenna sika lasa Nabi. Engka tutu biasa we tellu anakna. Siddi pallagang, dua panga-panga. Makkeda we nasakko makko tu lebbini matewe. Aja lalo tapoi bu iye. Umpamanya engka lasata we sarasa nyeri, terasa nyut-nyut, makkeda, "Oh Puang, ala sisani nyawaku makko lasae." Nacaccara da Puang Allah Taala. Aja laloki gaga milloi mate narekko nakennaki paccoba. We nasengngi ko tellu ko sibawa pakkere-kere manemmo, lebbi ko mate sisenna. Oh. Nacaccara da Puang Allah Taala. Malasaki aja lalo tilloyo kade. Lebbi ko masitisa na Puang ko makkui lasakku talengngai. Allah sangat membenci orang-orang seperti ini. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang pertama dia jaga, menjaga pola makan. Yang kedua, setiap hari membaca Al-Quran. Selanjutnya, yang ketiga, Nabi Muhammad jarang sakit. Nabi Muhammad yang ketiga dia jaga, dia jauhi penyakit hati. Peddi ati, keddo ati, siri ati. Nigi-nigi tu mappunnai maddibolai lasae. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Abereki, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas shalihin. Mungkin inilah yang sempat saya bawakan. Semoga ada berkah bagi kita sekalian. Mari kita menutup dengan sebuah doa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna as'aluka bi anna asyhadu annaka antallah, la ilaha illa anta, antal ahadus samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.